Oras manihita sa luhod na, tapara di maruhan ang pikirata lato mangihon hata ni dipata, martangi ang mahita. Dami ni dipata na sumurong siyan sa luhod na ruha. Ima na mga ramuti ati-ati duho pikira muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hata tatangi humahata ni dipata, nagabi trupu jamita di minggu pawapat todong Trinitatis, pada tanggal 10 Juli tahun 2022. Dinesian buku 5 Musa biddu 30 ayat 10 sada rodi ayat 14 songono marir undesi ay patikon nahuton honi tuho sadariyon dang masok kalhudi ho manang mahulakku dada di banua gijang hatay ubahin pola ikod dohonomu isi ulaning sika nami manaik tuban magijang asa mga lapsa di hami dohot pabigihos sa tuhami asa ulahonon namin yan jala dada di bari benilaut hatay ubahin pola ikod dohonon mo isi ulaning sika nami taripar laut mga lapsa di hami dohot patubigihos sa asa ulahonon namin yan ay mas sedonok do hatay di ho di bagas sa pamangam mutahi dohot di bagasan ruham asa ulahonomwi idu sahat na hamakarungan nagabito ni jamita di tikyo ni mamaritahon huhut mangulahon hatani di pata dongan sapor siyaon di bagas ang guwar ni Tuhan Yesus mamuhay jamitaon aron dosongon sa barita mardongap puda. Di sada ingana narong masahalak na tua-tua ng marumur 70 tahun. Tungpurju jala ringgas do ibana roto permingguan. Jala so nitong di jabuna ringgas di mana majaha Bibel. Nakpe ikon martuko ti bana tu gereja. Lau di bana tu gereja. Nakpe ikon markacamata na mabana majaha tongdo di parhasyang gibane sa luhut na. Di hari nga suwena do tutu di ruhud niya ka partodion di sadatik ya Roma pahopuna di dok masongonot tubana opung saya humamanat natung masiring gas itu tudo pung lawar minggu do na majah Bibel di jabutta habenian so apala takas pedi bigi hopung jala dan dingot to bijamita di paditai jala Bibel na jenahami biopung so wala takas bedi dahopong nakpe nga markacamata tong do hurang takas di dahopong molobuyo pong dumingga madijawo pong martangyang tak pola se dugareja biopong lao jalan nama jahipe unak pola se paksahaw biopong ay di boto tuhani duwe nang maduwa wopong dongi dak say sudah ibidi ngotopong akajamita nuak kahatan anak kanasing so na sorong behulala laban yopong ima di dok pahopunay dungi di dok opong nema tu pahopunay songonon pahopuku buat majo goni bulang lama hoto pacur jala isi madusi aik saguran ni gudang na sahatu nagok dungi buat ma toson dugi tu diulah pahopunay ma dibuat magoni diguhi magoni dokot aik marlozong may ba na mabuhay na iki naunggo di bagasan kuni alay di perdana na durpena nga habis suri aik na di bagasan kuni dangarong be na tading marniday mekelma opunay didok mo si tibana ulak ko mo sa halay gohi kuni jala marlozong ko tuson mabuan tuaw diulak ko popunay matutuson di guhi maguni alay dito nga dalapi nga suda aiki siya lani hamak karungan di rohan ni pahupunay ma nga sahibi dangarong kunana idok mo tupong na percuma dia pong isuada duwi
dang bui habi gudang gok aik di kurion usai du sudi di tungkat dalan ubigi mekelma punai di dok memusosongonon dangarong na percuma pamana majugo ni nakanin macerota dogonion alay dun di gue hodo hot aik nak pinian dang gok aik di goni alay ida ma gabi iasdo gonion songonima ngono di zolma na berjumar Tuhan naringgas majahatan di bata naringgas rotu gareja naringgas manangi jamita nak pesipata dang buita kasbe hubigi jamita ni paditai nak pesipata dang buita kasbe hui dan tersurat di bibeli nak pesipata dang buita kasbe hubigi akahata na penasahan niya karunga dito nga ni huriyay nang akabareta na uli na hubigi alay dang gabi siswa de sudi baleksa tung berlabad widing ulukon na bul payaso na pasonakon ruha na pikirakon alani idu sa totonga ro marminggu dalaringga sumajahatan ni debata ay idu hanguluan dingulukon hamakarungan sa porsyaon tarhalo mong mapahupunay ubeke paduhan niya punay ujung na mamuka siya ni gabi iba nama toktong madungani punay manugunugu punay burhat tugareja di hida sa luhod na karungan sa porsyaon di bagasang guwar ni Tuhan Yesus tutu mapaduhan ni Tuhan Yesus na madok martua maaka na ubegi hata ni dibata jala na upyapsa tung sada hatua udoy di ngurutta molo burju hita ubegi mameo mangulahon hata ni dipata ay hulan hata ni dipatado na tukpasonang ngudut taon lasordut may ito na tersurat di Psalmen 110 ayat 105 hata midu sulu-sulu ni patu jala hati uron di delaku dumutusima jamita di tikyon ima dihinarikot ni hata ni dipata di ngudut ton takas ya songon hawasa di buku 5 Musa ima ujudung pungudo bangsa Israel di tanah Moab dinang jonok ujung ninguru di si Musa las di ngananima nasida manaile satokin tupudi dia kepertikian saliling 40 tahun nang binulus nasida di parah rosihani huma musai nasida manatap tujulu ima dopak huta Jeriko dohot na humaliang Jordan nang liling di parsita ruha nasida ujui nung makilala na sida tarsongon ng diapuan na tano kanani saya songon ng lohot di bagasang guluman di tangan na hobartu sido si Musa mangulakon akapatik ni Jahuba uhut mangajari na sida asa tung marsitutu para diri lah mabongonti tano naguk pasu-pasui ima tano kanaan ahado pangaradiw na rekot si patupaon ni bangsui oma natayda siyang trupo jameton hamak karungan macetak kasdue dia botohon si Musa songo dia di bata nang papiliton tubang sunay hanguluan manang hamatian paso-paso manang toro-toro molo dipilit na sida do hanguluan las mangulu mana sida jala daputan pasu-pasu di nguruna alai mulu adullo dipilit na sida totu daputan uhuma na sida songor sitong na jol mana marroha totu sahali di halo mohon na sida do asa daputan pasu-pasu alai dang narosa diri pasu-pasui mulu so dilului na sida sia dia harwana takas do dia botoh si Musa uju na dipudai ibana bangsui lahu mangulahon patik ni dipata asa daputan hanguluan na sida turuson sa halak ama na mudai geleng na songolima si Musa pangoton bangsui marhiti hata ni dipata dang adong ujahan na asing na nilihon na dukon di patik ni Jahuba patik na nilihon ni dipata dang nagaya masok kalhu manang nagaya paholakku gabi sutar patu panasiday
patik na nilihon ni di bata. Datung masci budi, manang masci hulang, pola ikon gabi lau na sida tuluan na asing. Manang gabi ikon luluan na sida, tuaka nganan da buni. Dada di bano gijang hatay, itu ubahin pola didok. Isi ulani sikat naik manaik tu bano gijang, asa mga lapsa dihami. Manang isi ulani sikat naik tari per laut, mga lapsa dihami, do pa tu bagi husa. Paduhani marlapatan, pabua dak pola gabi sa diikil di batasya bangsa Israel, akan naso taruahun na sida, mana naso terduro ruhan na sida. Dang na mauli hamak karungan. Idu bahay dia sa pelopak di dok, ay macedono duhatai di ho, di bagasa pamangam mutahi, duho di bagasan roham, asa ulah horombe. Hamak karungan sa porsyaw na ninguluta sinoengope, si patahita do na bahay kay maol pakilalata, macedono do hatay. Mamukasin na julupi nung natatangihon hata ni dipata. Siyanak ka na tutuata, siyanak ka na turasta, siyanak ka na mga jarihita, di perguruan ni, di gereja, siyanak ka jamita, natatangihon nang marhidihita ka hata ni dipata ng tajaha. Apalagi di baga seperti kia sinuengon, di masa ni media sosial na tung masce rarat, masce gudang pertikiata, lahu ubigi, lahu masjaha, hata ni Tuhani, dang deubi, jonok do hata ni Tuhani. Di gulumatta, di parlakaatta, di bagasan rohat taon, toktong do arong hata ni dipata. Nuaing buhado, tahanguluhod do hata ni Tuhani, tahabosi do hata ni dipata paguluhok kita. Hamak karungan sa hapursyaon, arong dusong sada barita. Taringo tung dua halak na marale-ale. Sa halak sa nasida di do masongonon. Aha maguna ng hula tu gereja. Sin na julu sa hatun waing pe, idulala jamita niya kapar jamita. Jala ipi, sumu ingotomu, sudi jamita niya kapar ditay. Tumago mapapurjun na mangulay. Dang ala hatan ni bata, mangulu hita. Imariru iba na tulungan na naringgas, rutu gereja. Dungi romadongan ni delu si mebana. Nung 40 tahun umur hunwaing, jelas sa hatu saunari, sa idahad duwalang, tuluhali sadari. Alay sa hatu waing, dakwingot be, sungod dia day niya kasi pangano ni. Alay nakpasong ni, nakpedang huingot, tung hurazumi do, hinarohon na si pangano ni do, boya margugo mangula na sa siulaon. Asa songo ni mahatan ni dipata. Nang maribu hali mungkin hubigi aka jamita ni parjamita. Jaladang saya sudi huingo jamitai. Halai mulu sarung jamitai, mulu sarung hata ni depata, huhilala dang margoguaw. Jaladang mangulo di bagasan dalan natikor. Idu ubahin, saya hukukuhon, saya husangaw tikikku, tubangihon hata ni Tuhani. Halanya sa tunwaing, nakpinang tuluhali mga nasudari, dakya ada pihudok bosa na mga langidahan so nguni mahatan ni Tuhani dakya bosa na tumangihon hatan ni dipata ala ni unang lias roham di hatan ni Tuhani ingot ma marhiti hatan ni Tuhani do marguguho lau mangula ulombo hamakarungan ubigi gabi tarjol mama dongan nai tirajubi ba na matutu tohodwe dangarong doy halat na buo sa mga langidahan. Kecuali mo lang marsahit man ang gabi hurang ruhay ba na. Sudi hita, tatakdo merasa nyaman, nangat to nakasibanganon. Manang nasi ahap di bahay ni. Mang nasi goreng, nasi uduk, manang song nasomal tapangas yung ganupari, tatakdo warna idahan. Manang song dipelopan na si ganupari, tabu manang dang, manang buhapi, dang buhay ngotot tasong dia kadagam di sipangano ni alih norhon ni idu buhay hita margogo hata ni di batabi maragam do abalay di baga seperti kesunengon gudang kaparjamitan na tayo di tunga-tunga ni gereja di tunga-tunga ni hurui nang marhiti media sosial nuengon gudang kaparjamita napasahat to jamitana di YouTube Facebook lah nakan asing
tinggal hida da mamilit. Di majamita na sitangya honokku. Ale buahang makarungan. Tarajumi do babuan barhiti-hiti alay hatan ni Tuhan do hita mangulus atau tikyon. Bemargugo hita mangadu peragam niya kahamolon. Mulo mga sorong gugutta do. Dang buhi hita marhasonangan di kolon. Alay hatan ni di patano nagabisi jata di ngulutton. Margugui huk kita. Di bagas la siruha. Lububi dito nga to ni arsaki. Margugo hita. Marhamona kita. Mangarupi sa luhut na. Makarungan omma si paingot tu hita sa luhut na. Asa tahasihuli hatan itu hari. Jala libagasan o bason, di paingot tita. Macedonok do hatay diho. Di bagasan pamangammo. Doho di bagasan roham. Taulahum may. Unang tarok, dakya hubigi. Ale ikut tarajumido, nunga hubigi. Nuayang persoalan na. Hula hudo, manangdang. Hawak karungan, di juhi tadi tikyon. Lah mamaritahon, hata ni dipata. Mamaritahon hata ni dipata, dadahulan tuaka partahunan ni. Tuaka perdita, tuaka situa, tuaka perjamita, nang barhubas di huriyay. Ala sudi hita halak Kristen, tarjudu hita, lah mamaritahon barita nauli. Marhiti hata ng pabahinata, mululabok hatam, mululingkan hatam. Dang hata na mga liyay, dang hata na mga itsahi, ali hata paso-paso ma, hata na paramihom ma, hata na palabokom ma, hata na pasonakom ma, iduturusan ni halak na mamaritahon barita na uli. Makarukan sa porsyon imahatahon, buha sa jupang hadamion, jupang lasiroha, jupang gugo ng pakirimon. Dito ang adongan niya kang ulum si gano pare, di na humaliak ko, di parsadepe mi, tugu-tugu yan ako mi. Tugu-tugu ripemi. Asa di bagasa parsitutuon makasiholi hatani di bata. Dungi makarungan ditugu hita di bagasa tikyon lah mangulahon hatani di bata. Asa na songo pacur hita. Holan lahu habulusan ni aiki. Tasoni. Dakola madok, dakola pasahaton hatani di bata hita. Ale kujumuludu. Hita mangulahon hatani di bata. Asa bargugu hita pasahaton ni tuaka do begisa jala akan do begisa pi diduk maamin tohoro hatai ala nunga jumulu diulahon si parjamitai. Hamakarukan sa persyaon tabarita homma jala taula homma hatani di bata. Ay idu si jata di ngulut taon. Maralohon nasa hagugoon di pertibi, hagugoon si bulis, asa bargugu hita, jala makamonakon raga ni paraloan na bardagam, di tonga-tonga ni pertibion. Martua du halak, no bigi, jala na mangulahon, hata ni dipata. Daputan ngulo na martua mahita, di tonga-tonga ni ngulut ta sigano bari, akaripe na martua mahita, keluarga na berbahagia ma, sa luhut, akka keluarga tagal persada-sada, mulu nang tajakon, mulu nang tatangihon, mulu nang taulahon, hatani dipata. Hatani dipata, ima tuhatta Yesus Kristus nang biyan tupurtibion. Di bagasang Kristus ido hita markuku, di bagasang Kristus ido hita, madapot haguguon, namar lubi-lubi, lahu makatidakon haluaon na sinibanay. Kristus to, hata hanguluani, jala ibana do, naik kota hati dakon dingurutta sinuay. Didongani Tuhan mahita makarogan lah mangulahon hatani dipata. Las maroham margugo baho digolum sigarupari hatani dipata ima usahan di bagasang ngulu na pinasahan ni Tuhan dihita saunari marsugot ng haduan baritahon jala ulahumma hatani dipata. Amin. Martang yang mahita. Dipata para siruhan na sumurong muli ati madihata mandabadia na mangajari hami ali Tuhan lahu mamaritahon jala mangulahon hatami. Dang daw Tuhan hatami. Jono dui lobok di bagasan rohanami. Paso-paso mahami Tuhan di bagasan to dimto do berbadia na mardongani hami. Asa gabi halan na martua hami. Daw bigi jala mangulahon hatam mandabadiay. Ali Tuhan Yesus pasu-pasu masalut na karuas ni huriam. Jadagam niya kanama sa dingul si pari. Asa marhadami yung marhasona kami Tuhan. Lama katidakon Kristus do. Tuhan Raja si paluan ni ngulo nami. Hatami do ali Tuhan debata Jehovah.
hatiron, haguguon, di baga sa nami. Marsangat pagwarmo, pero sa liling nililing na. Amen.